Hello and welcome to Language Monk and his Random Thoughts. ഈ മൃഗങ്ങളും പക്ഷികളുമൊക്കെ പല വിധത്തിലുള്ള ശബ്ദങ്ങൾ ഉണ്ടാക്കുമ്പോൾ മലയാളത്തിൽ നമ്മൾ പറയും ആന ചൂളം വിളിച്ചു, പശു കരഞ്ഞു, നായ കുരച്ചു. പക്ഷേ വളരെയധികം വാക്കുകൾ മലയാളത്തിലില്ല. ഗർജിച്ചു, കരഞ്ഞു, കുരച്ചു, പക്ഷി കൂകി, പാടി, ഇങ്ങനെ വളരെ കുറച്ച് പേരുകളാണ് ഈ ശബ്ദങ്ങൾക്ക് മലയാളത്തിൽ പറയാറുള്ളത്. ഇംഗ്ലീഷിൽ മിക്കവാറും എല്ലാം യുണീക്കായിട്ട് ചില കോമൺ വേർഡ്സ് ഉണ്ടെങ്കിലും ഒരുപാട് യുണീക്ക് വേർഡ്സ് ഫോർ സം പെർട്ടിക്കുലർ ഗ്രൂപ്പ്സ് ഓർ സിംഗിൾ ഇൻസെക്റ്റ് ഓർ ആനിമൽ ഓർ ബേർഡ് ഉള്ളത്. അപ്പോൾ നമുക്ക് എല്ലാം ഒന്നും പറ്റില്ലെങ്കിലും നോർമലായിട്ട് ഉപയോഗിക്കുന്ന ശബ്ദങ്ങൾ, പക്ഷികളുണ്ടാക്കുന്ന, മൃഗങ്ങളുണ്ടാക്കുന്ന, ഇൻസെക്ട്സ് ഉണ്ടാക്കുന്ന ശബ്ദങ്ങൾ എന്തൊക്കെയാണെന്ന് നമുക്കൊന്ന് നോക്കാം. ഓക്കെ. Cackle or quack of the goose. Bellow of the koala. Laugh of the hyena. Screech of bat. Growl of bears. Buzz or hum of the bees. Chirp or tweet or twitter of the birds. Bleat or bawl of the calf. Grunt of the camel. Mew or purr or hiss of kittens. Moo of the cow. Bellow of the bull. Cheep of chicks. Cluck or cackle of chickens. Chirp or creak of cricket. Caw of the crow. Bell of the deer. Bark of the dog. Click of the dolphin. Bray of the donkey. Coo of the dove. Quack of the ducks. Scream of the eagle. Trumpet of the elephants. Hum or buzz of fly. Bark, yelp, simper of the fox. Croak of the frogs. Bleat of the giraffe. Bleat of the goat. Cackle or quack of the goose. Chirp of the grasshopper. Squeak of hare. Cackle or cluck of hen. Grunt of the hog. Neigh or snort or whinny of horse. Howl of the jackal. Chortle of the kangaroo. Bleat of the lambs. Roar of the lion. Squeak or squeal of the mouse. Chatter of the monkey. Whine of the mosquito. Warble of the nightingale. Chirp or bark of the ostrich. Hoot or scream or screech of the owl. Bellow of the ox. Talk of the parrot. Scream of the peacock. Snort or grunt of the pig. Coo of the pigeon. Squeak or drum of the rabbit. Squeak of the rat.
croak of the ravens, bellow of the rhinoceros, crow of the rooster, scream of the seagull, bleat of the sheep, hiss of the snake, growl or roar of the tiger, scream of the vulture, sing of the whales, howl of the wolf, whinny of the zebras, chirp of the grasshopper, warble of the nightingale, whinny of the zebra, bleat of the lambs, bellow of the bull, neigh of the horse. Don't they sound exotic, romantic? Well, it's for you to learn these special words and use them whenever you get a chance. That's it for now. Till next time, take care of yourself, stay healthy, wash your hands, wear your mask, and keep a social distance. Bye.